активность, активность. Бүгінде жеңішке олды Адайы Рисхан дәуім басын. Бүгінге чақырлар Қызыл Бегой Искендеров, Рамазан Рескардады, Шандулай Мухаммад Мұзылегі. Анда кейін дайырдансы 70 кг салма Мақылбеков, Бейбут Арски Дастан дайырдансы. Замечание сделать, сейчас убегать будешь, предупреждение с балла получишь.
Бойгелебе 70 килограмм салмақтағы батыр бұлымды дайдалып тұрсын. Мақұлбеков Майқұл Азыдиев Дастан,